kan aldaw, mga baretang balansyado, dainim pigkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na Miyerkules Santo. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, mga pulis sa Kabikulan mantinidong naka-alerto sa panahon kan Semana Santa. Sarong lalaki arestado sa gun buy bust operation kan mga otoridad sa barangay Tula-Tula, Legazpi City. Veterinary Medical Mission kan Albay Veterinary Office naging matrayumpo. Mga estasyon kan kapulisan sa Bicol Region mantinidong naka-alerto ngunya na Semana Santa. Sa lado nasyonal, Bureau of Fire Protection nagpatanid sa mga bakasyonista ngunya na Semana Santa na bulnoton sa mga saksakan ang mga dikuryenteng kasangkapan sa harong. Apat na darakulang dam pipatapos ni Presidente Marcos Jr. sa 2028. Online platform para mamonitor ang El Nino asin La Nina ipigorden ni Marcos. Davao Police kinondenar sa Kamara dahil dai aram kunhain si Pastor Kibuloy. Sa ibang nasyon, UN Security Council nangapuda ng tulos na ceasefire sa Hamas asin Israel. Baretang Sports, football team kan Pilipinas tinambakan kan Iraq sa score na 5-0. Detalles kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Mantinidong naka-alerto ang mga estasyon kan na pulisya sa Kabikulan para sa pagtaonin asistensya sa publiko sa anuman na sitwasyon asin emerhensya. Sigun kay PNP Bicol Regional Director, Brigadier General Andre Dizon, mahigpit ang implementasyon kini sa kanya-kanyang hefatura, magpuon kani bandera ang heightened alert status bilang pagsiguro kan pasi-orden, katakod kan pag-obserbar kan Semana Santa asin summer vacation. Enot ng sinabi kan Police Regional Office 5 na nasa 6,343 na mga pulis ang ipinawaga sa iba-ibang lugar kan reyon katabangan iba pang mga ahensya ng gobyerno pati na mga force multiplier mantang ini nakadeploy sa mga simbahan, terminal, tinampo mga pasyara na siniba pang lugar na pigdadagsa nin mga tao. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Nagkondosir ang Securities and Exchange Commission o SEC Bicol nin Financial Literacy Program para sa mga kapulisan sa Laogan Campo Simeon Ola, Legazpi City. Ini ang SEC Legazpi Extension Office Investor Protection Week Roadshow 2024 na may temang kakayahan ng kakababaihan sa pamumuhunan na papatunayan. Kasabay naman sa aktibidad ang MOA signing sa kapagultanan kan SEC as in PNP Regional Office 5 sa pangingenot ni PNP Bicol Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon. Sigun kay Secretary or kay SEC Bicol Director, Attorney Norma Tan Olaya,
Saro ini sa indang advokasya para matabangan an manlain-lain na sektor. Bilog ang pagtubod kan direktor na sa paagi kan financial literacy programs makakalikay sa mga investment scams ang publiko. Ini an enot na pagkakataon na ginibuan aktibidad kasabay ang kapulisan. Sinabi ni Olaya na dakulang porsyon kan populasyon ang dai tatao magmanehar kan sa indang kwarta. Tapirming mas dakula ang gastos kumpara sa dilensya. Pigtaong ladawan kan opisyal ang pangungutang para maabunaran ang kulang. Ang obheto kanaunang bitang programa kan SEC, iyo ang magiyahan ang publiko na magtagama para sa savings as in investment, mantang makaukod din iba pang estratehiya para maging financially literate pag-abot kan panahon. Inilatag na kan Legazpi sa PNP ang maigpit na seguridad para sa mga gigibo na prosesyon ngunya na Semana Santa. Sigun kay Police Captain Hermil Napili, Operation Officer kan PNP Legazpi, na maabot sa 154 mga personahes alas sa senang ipatura ang ipig-deploy sa iba-ibang lugar, partikular na sa mga simbahan, mantang igwa naman ng mga police assistance desk haranay sa mga simbahan puun pa kan nakaaging aldaw. Apera kani ikusindan in motorized assistance o motorist assistance center kung saan magiging presente ni sa mga main highway. Dagdag pa kan opisyal na ipigpreparar man ang mga security preparation pag-abot sa mga temporaryong isasarang tinampo aagian kan mga procession asin mga rutang aagian kani. Siniguro kan opisyal na yaw ng presensya kan mga polis sa mga penitential procession araw kan Via Crucis ngunya na Miyerkules Santo asin sa Biyernes Santo asin iba pang lugar na may magkakanagong aktibidad sa nasabing aldaw kan Semana Santa. Naging matrayumpo ang tulong aldaw na Veterinary Medical Mission o VET Mission sa Banwaan kan Piuduran, Albay. Pinanginutan ang nasabing programa kan Albay Veterinary Office o AVO sa pakikipagtabangan sa gobyerno lokal kan Piuduran asin kan Agriculture Office. Katuyuhan kan nasabing programa natabangan na mamantinir ang marahay na salud kan mga atama na hayop. Arog kang baka, karabaw, ayam, asin, ikos. Sigun kay Dr. Marlon Tapel, opisyal kan Livestock Production Division kan AVO, sa indang datos maabot sa sanggatos na large ruminants ang nakapagrehistro sa ikaduwang aldaw pasana kan vet mission. Sakop kan aktibidad ang mga barangay sa Sitio Matanag, Barangay La Madalia, Benogdegahan, Oringon, Malidong, Lawinon, Sukip, Salvacion, Santo Cristo, Tibabo, asin Flores. Hatod kan AVO ang mga serbisyo, kasabay ang libreng estrus synchronization to artificial insemination para sa mga karabaw asin baka. Genetic improvement, deworming, vitamin supplementation, pregnancy diagnosis, asin consultations. May arestante iba pa ni Tales kan Bareta mapawagas yung mga tauan ang Public Safety Office kan Daraga Albay para sa dagdag na farsa sa pagmonitor sa kapalibutan ngunya na Semana Santa. Sigun kay PSO Daraga spokesperson Lorenzo Banyas, katuwang sindakan na Daraga PNP sa pagmonitor asin pagmanehar kan pasi orden sa Banwaan. Sinabi ni Banyas na mabugtak sinda ni mga tao sa gilid kan Maharlika Highway asin iba pang parte kan Banwaan kasabay ang mobil kan PNP asin ambulansya kan Daraga Municipal Risk Reduction and Management Office tanganing mapadali ang pagpaabot ng tabang sa mga emerhensya. Katawang sa inisyatibo ang kagsawa Rubens Parkhead Tourism Officer LGU Daraga sinibapang concerned agency harapig sa pigdalauman na pagdagsakan mga bisita lokal man o international o mga dayuan sa Banwaan kan Daraga. Sarong lalaki sa ginibong gun bypass operation kan mga tauhan kan Legazpi PNP sa Purok 1, Barangay 12, Tula-Tula, Legazpi City. Nakumpiskar sa suspect ang sarong improvised shotgun na dainin magkakanigong papeles, sarong magazine asin kwarta na nagkakantidad nin 5,000 pesos na ginamit bilang buy-bust money, asin sarong pedaso nin heated sealed transparent plastic sachet na mailaog nin pinagtutubudang shabu.
Naging matrayumpo ang operasyon dahilan sa padagos ng kampanya kan Legazpi PNP kontra sa iligal na badil asin droga bilang pagsiguro kan seguridad asin pasiorden sa syudad. Sangon yan, nasa kustodiyan na kan mga otoridad ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. Naging solemne ang pagpartisipar kan mga kahobenesan sa ginibong Youth Way of the Cross kan San Ramon, Nonato, Paris sa Barangay Tagas, Daraga Albay. Magpuon sa parokya, naglibot din sa bilog na porokan Barangay Tagas na pinanginota ni Father Dave Ramoso, huraparo kanasabing parokya. Ngunya na Miyerkules Santo, magkakaigwanin banal na misa, alas 6 nin pagkabanggi, mantang magkakaigwaman ng kumpesalan sa barangay, alas 7 nin pagkabanggi. Mientras tanto sa St. Dominic de Guzman Pare sa Santo Domingo Albay, alas 5 dyan na hapon, magkakaigwanin banal na misa na susundan ni Novena. Mientras na alas 6 nin pagkabanggi, gigibon ang prosesyon. Katakot kini, pag-inganyar ni Father Antonio Balyares, ang mga paratubod, lalo na ang mga Domingueños na magpartisipar sa aktibidad ngunya na Semana Santa. Pig-aantisiparan kan mga nagpapabakal nin sira sa Daraga Public Market. Nangunya na Semana Santa, dakol na mga konsumidores ang mabakal nin manlain-lain na klase kaini. Dahil dakol anday nagkakarne pag-araw kaining okasyon. Sigon kay Lisa, para siyenda kan sira, maluya ang bilang kan mga parasira ngunyan dahil mauruli man sa indang probinsya. Mantang kulang ang supply o deliver kan mga ini, kung kaya sinda madagdag o madoble kan presyo sa mga barakalon. Ang sira ninda na haling 180 pesos, papatungan ninda nin 50 hanggang 60 pesos. Sa pagsasabing in demand ini, asin mantang antuna, hali sa presyong 350 pesos, ngunyan nasa 500 pesos na. Mientras tanto, sinabi naman ni Raquel Tiamzon para bakal na maski maghalangkaw o magdagdag ang presyo kan mga sira, wala man sa iyang problema asin wala man magiginibo dahil iyo ini ang pigkakaon nindang pamilya sa pag-obserbar kan Semana Santa. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Spirit with Batang San Miguel. Ilabas! Magkwentuhan tayo. Hirit na, ilabas mo. Makikinig ako. Hirit na, ilabas ang kwento. Mag San Miguel tayo. Hirit na, ilabas mo. San Miguel Philippines, sarap laging kasama. Drink responsibly. Winner sa birit! Ilabas! Sa tropa, naging hit! Mag-beer call with San Miguel Pale Pilsen. Drink responsibly. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta Lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa May sarap ng isang buong manok! na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor! ABB Catering Services. Affordable
Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP At 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Pagirumdom sa gabos na mga may pagsadiri nin daga sa banwang daraga. Pinapaisi na pwedeng makakuha nin 10% diskwento ang mga warang moroso sa daga para sa ngunyan na taon sa mga makapagbayad nin amilyar hanggang Marso 27, 2024. Base ini sa Provincial Ordinance No. 0047-2019. Bako lang po iyan, 20% diskwento man ang pigtatao sa mga makapagbayad nin advance para sa masunod na taon. Ang pagbayad nin amilyar hanggang Disyembre 27, 2024 para sa nasabing diskwento. Pasyara na ang sa indong Municipal Treasurer's Office, Ground Floor, Municipal Hall Building, Daraga, Albay. Coco Martin po. At ito naman, ang mapili kong aso, si Brownie. Brownie, pili ka. Ball or bone? Yum, yum. Yum, yum. Walk or play? Yum, yum. Yum, yum. Chicken or treat? Yum, yum. Yum, yum. Ang barkada ko, mas gusto ang real meat taste ng Yum Yum kaysa ibang dog food. Gawa ng mga experts sa USA. Sulit at masustansya. Yum Yum talaga. Yum Yum. Ang choice ng barkada ko. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. DCGB Barreta alas 7. Barreta alas 7. Detalles kan Barata sa Lado Nacional. Pinagirumdom kang Bureau of Fire Protection ang mga mabarakasyon ngunya na Semana Santa na bulnoton sasaksakan ang sa indang mga dikuryenteng kasangkapan sa harong. Sinabi ni Bureau of Fire Protection spokesperson Annalie Atienza na i-off ang main source kan kuryente sa harong para maiwasan ang mga insidente nin solo mantang dai sa harong. Dinugang pa man niya na pwedeng itugon kan mga bakasyonista sa sendang pigkakatiwalaan na kataning sa harong ang sendang residensya. Abisyo kan Bureau of Fire Protection sa publiko na mag-ingat ni marahay para dai magkaiguan nin insidente nin solo mantang nasa bakasyon. Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matapos ang konstruksyon kan nagkapirang dam sa taong 2028. Sigon sa National Irrigation Administration o NIA kasuhapon, initanganing masimbagan ang kakulangan ng tubig sa nasyon. Ipinahayag ni NIA Administrator Eddie Gaylien sa sarong press briefing na piglalooman kan Presidente na matapos sa 2028 ang 4 na darakulang dam. Dagdag ni Gaylien na 10 pang medium dam ang piglalooman ni PBBM na matatapos bago ang katapusan kan 2024 o atab na kwarter kan 2025. Gusto kan Presidente na mag-shift ang NIA gikan sa flood control projects pasiring sa water management system sigun kay Gaylien. Ibinusol ni Congressman Dale Corvera
ang sarong propestong lockdown para matawan ni 5 aldaw na calamity leave with pay ang mga empleados na apektado kan kalamidad sa lindong kan propestong calamity leave law o House Bill 101A2 tanawan ni Duo ni Corvera ang pangangaipon na matabangan ang mga individual asin sa ng pamilya na grabing naapektaran kan kalamidad aro kan bagyo, linog, storm surge asin pagbabaha. Magkakaigwaman ng calamity leave ang mga empleyado na nakistar sa mga lugar kan kung sain pigdeklarar kan presidente o kan gobyerno lokal an state of calamity susug sa Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010 o Republic Act 10121. Para matawan ng calamity leave, ang empleyado dapat nakapagtrabaho na hindi mababa sa 6 na bulan. Ang nasabing leave pwedeng gamiton nin magkakasunod na aldaw o magkaseparar. Ang mga empleyado kang gobyerno, ang trabaho, may kinaraman sa pagtaon ng pangenot na asin pangsalud na serbisyo, preparedness response, natural disaster o calamity o iba pang pangenot na serbisyo kung may kalamidad pwedeng gamiton ang sindang calamity leave poon sa pagtanggal kan state of calamity sa kod sa 10 aldaw matapos kani. Ang calamity leave dai nagamit pwedeng tipunon asin bako convertible sa kwarta. Kinondinar ni House Deputy Minority Leader as in ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang Davao Police may kinaaraman sa pahayag kaini na dainindaaram kunhain si Pastor Apollo Kibuloy, ang self-proclaimed appointed son of God. Nakasiirip si Castro nin glating double standard dahil daiaram kan mga pulis kunhain si Kibuloy. Apesar kan intelligence fund kaini mantang ang mga aktivista na arong na Eco Dangla as in Axel Tiong iyo ang illegal na inaresto. Nangapodan si Castro sa otoridad na maging patas asin siguruhon na pantay ang pagtrato sa gabos na individual. Nagpaluwas din warrant of arrest ang Senado asin Kamara de Representantes kontra kay Kibuloy matapos na magpalyar na mag-atendir sa kanya-kanyang pagdangog. Apesar na nagpaluwas na nin subpina kontra digdi. Sigun sa report, naiaram kan Davao Police kunhain si Kibuloy, ang founder kan Kingdom of Jesus Christ o KOJC, na enot nang nag-ako sa sarong audio statement na nagtatago siya dahil igwang patakot sa iyang buhay. Ipinaapod ni Kibuloy o si Kibuloy kan Senado, may kinaaraman sa panlulupig as in sexual abuse sa pigsasabing nangyari sa laog kan KOJC. Nagpaluwas man in subpina ang Kamara kontra sa pastor. May kinaaraman sa investigasyon kaini sa mga pagsuhay kan Sunshine Media Network International ang media arm ni Kibuloy. May arestante figure din ni Presidente Bongbong Marcos na sigiraray paganahon ang El Nino Oscillation online platform para sa monitoring dagdag na kaaraman asin pagsimbag sa epekto kan El Nino asin La Nina phenomenon sa nasyon. Inan ipinahayag ni DOST Secretary Renato Solidum matapos na ipinaapod na sectoral meeting kan Presidente kasuudma ang ENOP sa online platform na ginibo kan gobyerno para masimbagan ang 5 sektor na prioridad asin dapat na maaksyonan sa panahon kan El Nino asin La Nina aron kan pagkaon, tubig, salud, kaligtasan kan publiko asin enerhiya. Sinabi ni Solidum na pwedeng ma-access ang ENOP sa website na ENOP at ndrrmc.com.ph para magkaigwa ng dagdag na karaman sa mga iba-ibang sektor asin mga lakdang na pagigibok ng gobyerno para masimbagan ang epekto kan El Nino asin La Nina. Sinabi pa ni Solidum na igwang eksklusibong dashboard o platform na nakatagama para sa mga local government units kung saan pwede sindang magtaon ng detalyadong report na pwede magamit kan mga ahensya ng gobyerno para sa magkakanagong aksyon asin pagsimbag. Tinawanin doon ni National Unity Party President asin Camarines Sur Representative El Rey Villapuerte ang apelasyon kaini sa Bureau of Internal Revenue o BIR. Natauwanin tax credit ang mga supermarket asin iba pang retail outlet na magtataonin mas halangkaw na diskwento sa mga senior citizens asin persons with disabilities o PWD. Ginibo ni Villapuerte ang apelasyon kasabay kan sa iyang pag-umaw sa nakatalaan na pag-itaas
bagas kan diskwento. Napigtatao sa senior citizen asin PWD ngunyan na bulan. Sa ngunyan, ang mga senior citizen asin PWD nakakaresibinin sagkod 65 pesos na kantidad ng diskwento kada semana sa pagbakal ng basic necessities asin prime commodities. Sa irarom kan bagong polisiya, ang diskwento initaa sa 125 pesos kada semana o 500 pesos kada bulan. Kaibahan sa mga tatauan ng diskwento, ang bagas, tinapay, presko, pinaalang asin di latang sira, karne, sabon asin iba pa. Matapos kahurunon ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez asin magkondukta nin pagdangog ang House Committees on Ways and Means on Senior Citizens asin Special Committee on PWDs asin renepaso kan Department of Trade and Industry o DTI ang itinao na diskwento na nagresulta sa paglangkaw kaini. Bareta hali sa ibang nasyon, hinagad ka United Nations Security Council ang tulos na ceasefire o tigil putukan entre kan Israel asin Hamas militant sa Gaza. Ini matapos na pinaboran nindaan na US resolution na may kamautan na magpautob nin tulos na ceasefire. May 14 mga miyembros kan konseho nagboto rin pabor sa resolution, mantang ang US na iyo nagproponir, nag-abstain. Sinasabing 14 nagboto, 10 digdi unelected members kan konseho. Kaibanan sa resolution, ang pagpabuhi sa mga biyag kan Hamas, matapos ang butuhan binasol ni US Ambassador Linda Thomas Greenfield ang Hamas dalan sa pag-atraso na ipasar ang ceasefire resolution. Inapudman ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang ipag-veto kan US sa nasabing resolution bilang sarong pagsibog sa posisyon ninda na runuton ang Hamas. Nagdesisyon man sinda na madali na mapadara nin high-level delegation ang Estados Unidos para sa pag-ururon kuta na kan bagong peace deal. Sa desisyon na ini kan Israel, ikinauyam kan White House dahil daina mapapag-ururunan ang anuman na alternatibo sa pagpapautob kan urulay pangkatrankiluhan. Baretang sports, naging masakrot ang pagkadaog kan men's football team kan nasyon matapos tambakan sindakan Iraq sa score na 5-0. Inina ang ikadawang sunod na daog kan football team kan nasyon kung sa ngunyan ginibo sa home court kan football team kan nasyon sa Rizal Memorial Stadium. Enot na nagrehistro ng goal si Ayan Yusen sa paagi kan penalty shot sa laog kan 14 minutos. Sinundan pa ng 2 goal sa first half sa paagi ni Amir Al-Amari. Paglaog kan second half sa 30th minute, magkasunod na nakalaog ang goal ni na Manchester United player Zidane Iqbal asin Zaid Tashin. Nasa ultimong pwesto ang men's football team kanasyon na may 10 puntos matapos ang 4 na kawat. Sunod na laban kan men's football team kanasyon sa bulan kan Hunyo para sa second round qualifiers kontra sa Indonesia asin Vietnam. Iyan mga tugang ng detalles kan mga bareta ngunya na Miyerkules Santo. Sa pangarang kan mga pagiriba, Mardila, Angel Mostasa, Jenny Matthew Balyaran sa Newsbase, Ronald Baldo sa Lado Technical. Kami po ang nagatud kan bareta. Ako po si Russell Cortez. Ako mo po si Edwin Terral na nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Masunod na ang napot ni Mr. M. Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. An hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Ang ibang energy drink nagpopromisa nin kusog pero arog lang kanian